Ta 10 or mas 28 minuut. Nos yama un cordial bon tardi, un saludo cordial aki for di Kralendijk, Bonaire. Cu bista nos tras ta pa indica cu awe ta un dia, the day after. Un dia cu hopi solo, un dia normal, un dia comun y coriente, mescos cu ayera. Solamente cu ayera e pueblo di Bonaire a bay urna electoral. For di 7 or di mainta te cu 9 or di anochi e pueblo por a haci uso di nan derecho di voto. Mas o menos 16 mil y pico persona tabatin derecho di voto ayera na Bonaire. No mas cu 10 mil persona mas o menos a eherce nan derecho di voto ayera. Gezaghebber ayera nochi, despues di ayera nochi laat, despues di hopi ora di conteo, a anuncia e resultado. Ainda no ta di asiento, pero si di number di cada partido haña. Ainda no a sali voto individual, no a sali awe. Ta un, segun gezaghebber ta splica, e kieswet a cambia recientemente na Hulanda, di cual e prome dia bo ta saca e resultado di e partido, anto riba mañan, Dios kier, lo sali e resultado individual, dus cuanto cada politico haña riba nan nomber. Esey, si tur cos ta bon, lo sali awe den oranan di atardi. Algo pa Bonaire, si nos corda na Aruba, presion riba Conseho Electoral y Censo Civil ta hopi grandi, pues e pueblo kier sa mesora, no solamente ken a gana, pero con nan a gana. Ripara cu aki na Bonaire ta diferente. Pero loke ta peculiar di e eleccion di ayera nochi, pa nos cuminsa papia di esey, cu rato nos tambe ta duna informacion di ultimo desaroyo na Aruba tambe, pero un rato di Bonaire, ayera 64.4, 64.5% di e pueblo a haci uso di nan derecho di voto. Hopi abou. E ta un di mas abou den Reino Hulandes. Aruba, por cierto, ta un di e partnernan cu e porcentahe di participacion na eleccion di mas halto, no den Caribe, sino den Reino Hulandes. Nos tin mas halto cu Hulanda mes tambe. Na Aruba, mas o menos 85% di e pueblo ta eherce nan derecho di voto. Aki ta 64.4, 64.5%. Gezaghebber ta sinti cu ta hopi desapunta. Ta mas o menos 24 mil hende ta biba na Bonaire, 16 mil hende tin derecho di voto, 10 mil so a bay vota. 64% hopi abou. Pero, pa abou cu ta, ta 1% mas cu 4 aña pasa. Ora cu tabata 63%. Kiermen, e bo mira cu tin un tendencia, ami lo bisa negativo, un tendencia robes pa e democracia di e pais. Ta un mensahe hopi cla pa politica di Kralendijk, pa tur politico, e pueblo no tin confiansa den boso y pueblo no tin confiansa den politica aki na Bonaire. Pasobra bo mira cu ta un poco mas cu mitar di pueblo a bay vota, ta bisa algo di interes cu no ta existi di parti e pueblo boneriano pa cu pa cu politica, pa cu gobernacion, etc. Ta fada di politica y esey ta un algo, un tendencia negativo pa un proceso democratico. Un pais, un democracia, caminda cu e pueblo no ta participativo den dje, ta peligroso. Pero esey ta loke a pasa ayera. Ainda no ta papia di ken a gana. Obviamente, e Partido Democrata, e partido di Clark Abraham, e partido color cora, e partido cu a mas voto, el a 4.002 voto. Mi un otro resultado di 4.004, cu nos ta wardando e resultado oficial sali di gobierno tardi, pero nos ta papiando di pa prome biaha den historia di Bonaire un partido a haya mas cu 4.000 voto. Esey pa nan ta un cos grandi. Clark Abraham a yama danki awe marduga na e pueblo di Bonaire, e pueblo votador, esnan cu a deposita nan confiansa den su partido y den dje. Ainda no sa si ta e vote getter, nos ta asumi, pero nos no sa ainda, pasobra e resultado final no a sali. Pero Partido Democrat, cu ta di oposicion, cu tres asiento den Conseho Insular, a haya 4.002 voto, el a pasa e record di 4.000. Nunca un partido na Bonaire a haya 4.000 voto, kiermen ta algo nobo. E partido cu a bay mas atras, den caso aki ta MPB, partido di Elvis Tjin Asjoe, pero cu algun dia prome cu eleccion a pasa e liderazgo pa Hennyson Thielman, cu ta un diputado, ta number 3, si mi ta ekivoca, ultimo eleccion. Hennyson Thielman no ta lider, pero el a bira lider, el a bay number 1 y Elvis a bay number 3. MPB tin 4 asiento, nan a 2. Den elekshon aki i un dikon e ta tin kuater durante e gobièrnu dado momento un di su miembronan di Konseho Insular, un di su parlamentarionan si bo ke yam'é asini, a bira independiente, ke menor di Elvis di kuater a bai na tres asiento den Konseho Insular. Asina mes e ta sera koalishon ku UPB ku tabatin dos, nan a keda ku sinku. Pero eigenlijk nan a kuminsá ku seis asiento, un koalishon fuerte. Den e kaso aki Elvis a baha di kuater pa dos. E persona ku a bai ku e asiento ei a bai ku su asiento pasobra e M 21 a haña un asiento i den e kaso aki partido UPB ku ta tin dos asiento a subi na tres asiento, el a haña mas voto. Ke men e partido M 21, partido nobo, a bai ku un asiento, partido UPB a subi di dos pa tres asiento i partido Demokrat ku a bai hopi padilanti pero de fakto a keda ku tres asiento. Ke men e resultado ta mustra atrobe pronóstiko ku e repartishon di kartera lo ta tres Demokrat, tres UPB, dos MPB i un pa e partido di Elsa Coffie ku ta M 21. Kiko tin pasa ho? Ta nuebe asiento tin na Boneiru, tres diputado. Awor aki MPB tin dos diputado, Elvis Tjingashu i Hennyson Thielman. UPB tin un diputado den persona di señor James Kroon. Probablemente, lokual ku ekspertonan ta bisa nos, e pronóstiko ta ku tur kos ta keda meskos, e koalishon ta keda MPB ku UPB, pero e ròl di poder obviamente ta bai kambia. Ke men James Kroon ku awor ki ta parti di e e diputadonan, probablemente lo bira e diputado i partido UPB den e kaso aki lo haña un diputado mas i MPB komo ki tin dos diputado, Elvis Chingashu i Hennyson Thielman, un di nan tin ku bai den Konseho Insular, un di nan ta pèrdè trabou bai kas. Esei te na momento aki ta riba mesa. Nos tin ku menshoná ku tin un opshon tambe ku Demokrat por bai traha ku partido UPB, pero den e kaso aki tur dos tin tres asiento i e ora di un di nan mester bai duna un diputado èkstra. Anto einan tin un diskushon pasobra MPB lo ke dos e ora e otro ta haña un. Siendo ku si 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 UPB bai traha ku MPB ta hopi duidelijk ku e lo tin dos diputado i MPB ta bai tin un. Pero laga nos mira awe tardi kon e desaroyo aki ta kontinuá i kiko lo bai pasa pa loke ta trata e parti aki na Boneiru. Un dia di elekshon trankil si mi tin ku bisa bo, niun insidente. Gezaghebber ta bisa na kuminsamentu na un di e stembureaunan ta tin un poko problema. Nan a korigié i a sigui despues. El a kuminsá un tiki lat konsekuentemente, pero despues a sigui normal sin muchu problema. Meskos tambe pa loke ta polis, insidente, pelea etcetera nos no a tene di nada. Ta tin un restaurant pa kasualidat nos a bai kome na e restaurant ei, e tabata será. Nan a bisa nos ke ta bai tarda pa keda kla, ora nos a bai na un otro restaurant. Un rato despues ata e restaurant ta na candela. Ese ta e unico situacion cu a presenta ayer, pero no tin nada di haber cu eleccion mes. Eleccion a bay trankilo, lidernan politiconan hopi trankilo, e pueblo a mira e resultado na cas of den snack of den bario y locual cu a mira ayer ta nos mes a bay na Noord Saliña bay mira un pila di resultado, manera bo por a sigui riba Facebook. Nan ta toka, nan ta baila, einan tin hende ku flanèl di Demokrat, einan tin hende ku flanèl bèrdè di UPB, tin hende ku ta ku flanèl blou di MPB. E no tin e pelea manera na Aruba ku probablemente tur hende, ah, ki michi geel si nan bai di bèrdè of viseversa. Aki nan tur hende ku nan opinion i hopi rustig i mi ta felisitá Boneiru pa e parti ei. Pero di otro banda mi ta spera ku e gobièrnu insular di Boneiru haña esaki komo un reality check. Bosnan ta den un deskonekshon grandi ku boso pueblo i boso mester bai traha hopi duru pa haña e sosten di pueblo bèk pa pueblo por lo ménos por bai vota. Pasobra e hecho ku pueblo no a bai vota, 64% so di opkomst, ta un mensahe kla na tur e seis partidonan polítiko di Boneiru ku bosnan ta den deskonekshon ku e pueblo votadó. E pueblo votadó no ta di akuerdo ku bosnan maneho i mester bai hasi un kambio drástiko. Pa loke ta trata Aruba, mi ke konta bo promé ku mi sigui riba e lokual Lotto tin pa konta bo. Awe ku Lotto di dia bo tin chèns di gana jackpot di 64,000 florin, anto ku dos florin so. Ora bo kumpra bo Lotto di dia, pidi pa bo fasilito i gana premio kèsh instantáneo. I si bo numbernan selektá pa Lotto di dia ta match un di numbernan di fasilito, bo ta gana e premio indiká Pa e number ku bo a match. Djabièrnè awo, esta mañan, bo tin chèns pa gana 360,000 florin ku Mini Mega i ku dos florin. florin mas. Bo por gana 100.000 florin extra ku ta pone ku e jackpot ta bira 460.000 florin ku Mega Plus. En konekshon ku Dia di Himno di Bandera djasabra, 18 di mart, no lo tin sorteo di loto. Sorteo di loto sinku lo hunga djadumingu, dia 19 di mart pa dos or di merdia. E jackpot di loto sinku a bira 575.000 florin pa djadumingu awo. Teka ta kosta kuater florin i pa bo e sinku numbernan di sero un te ku 35 òf bo por pidi pa un loto loko. Esei pues ta e resultado òf pa kòrda bo riba loto pa loke ta trata e dia djawe. Tambe mi ke kòrda bo ku kushina di Tuku, awe kushina di Tuku yama nan, yama nan si bo tin hamber, bo ta bai buska bo kuminda mihó bo yama nan adelantá. Yama na 586 8989, 586 8989, no, esei no. Kushina di Tuku ta 568 8566, 568 8566. Anto awe nan tin sòpi di galiña ku funchi. Awe tin mondongo stobá. Mi ta lamentá ku mi ta na Aruba pasobra lo mi a bai busk'é. Mondongo stobá i tin sòpi galiña ku funchi i tin ribs stobá. Tambe nan tin henter na menú ku nos ta kontá bo tur dia di dje. Pero e tres speshal na kushina di Tuku, mondongo stobá, sòpi galiña ku funchi i ribs, sperribs stobá. I yama nan, 568 8566, nan ta situá banda di Cheng Supermarket i nan na Bubali. I tambe nos ke kòrda bo riba e T-shirtnan di Marichi Printing. Kòrda bon, djasabra wòrdu nos dia nashonal, mañan djabièrnè ta dia ku tur hende ta bai traha ku nan flanèl di Aruba, di bandera, nos nos flanèl nashonal, pa asina nos selebrá nos dia nashonal djasabra. Tin tres diseño ke nos ta rekomendá bo yama 586 8989. Esei ta e number di Marichi Printing. Reservá di bo por bai buska nan, pasobra mañan bo tin ku bistié ke awe lo ta un dia di lokura einan na Marichi Printing. Probechá, bai trempan, yama nan i bai buska e T-shirt pues di Marichi Printing. Tres diferente diseño ku tin pa bo tambe por gosa i presentá mañan, djasabra, djadumingu, e fin di siman di nos selebrashon di nos dia nashonal. Esei pues ta e parti aki di Marichi Printing. Un rato asina nos ta bay conta bo algun cas comercial. Djis aki rato nos ta bek aki for di Boneiru y mi colega Speed Andrade lo ta for di studionan di Oranjestad Aruba pa conta bo tur loke ta e ultimo desaroyonan. Nos tin caso den corte awe trae merdia no bay. Nos tin conta bo di caso den corte e accidente fatal caminda cu un persona stranhero a baha caminda dal un señora mata riba Linear Park. Awe su caso ta pro forma den corte kende no bay leu. Nos tin conta bo di un cuidador di preso cu a bay yuda hende drenta ilegal. Ayera el a tende su castigo. Awe mainta ta tin manifestacion di e sindicatonan relaciona cu e prestatie management, e ley di prestatie management cu gobierno ke bin cune. Y as we speak, n'e momentonan aki, Parlamento di Aruba ta tratando e caso, e ley cu nan ke pasa pa exonera, pa persigui Eddie Briesen. Pa e baina ku el a echa ku Lito Fanelli pa e festival di músika tempu ku el a baha. Despues ku el a baha komo minister el a firma un kontrakt di nan ku a kosta pueblo dos miyon florin pero por kosta e. Hues a bisa ku el e e akuerdo ta bon pero e no ta tin poder pa hasié. Anto e kompania por bai tras di Eddie Briesen. Pero awe parlamento ke bai legalisá e asuntu aki pa asina pueblo paga dos miyon florin Pa Eddie Briesen, siendo ku Eddie Briesen den otro banda mep a kabia akus'é i a keh'é di komo sospechoso pa echament di baina ku kontrakt pa su mesun yu na Santa Rosa, ke un rato Eddie Briesen ta malu, awe Eddie Briesen ta bon. Awe nos ta bai dos miyon florin nos ta bai regal'é awe den nos parlamento si Partido Raiz sostené e lei ku mep tin ku presentá pasobra ta trata aki di un minister di mep bou di un gobièrnu di mep. Pero Tur esei nos a konta bo ki rato ora ku nos ta bèk despues di e korte komersial. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gran apertura! Probecha di nos 25 por ciento di descuento riba tur loke ta galiña na Seamart. Unda bo ta laga mi sa Danki Setar Creando conexion pa nos tur Setar NV Ey celebrando 20 aña Setar NV Ta di bo tambe Na conecta Setar Innova Setar Aportando na nos isla Setar NV Setar NV Nos compania nacional Creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Antobra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. Pa un tempu limitá, tortilla lime crunch. Atun pan nobo ki no sal pa lunch. Ai, filet crisp dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. Nobo nobo. Tortilla lime crunch. Chicken sandwich. Tortilla lime crunch. Of cheeseburger. Tortilla lime crunch. Ta na Wendy's. Tortilla lime crunch. Pa un tempu limitá. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, E por afecta bo den bo bida personal, den bo bida profesional y esaki ta un producto natural cu ta yuda relaha, ta yuda minimalisa e efectonan, e side effectsnan di menopausa. Dus. Ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relaha, no stress, dus mi ta recomend'é di berdad. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Hoy di sun is calling, moon chill chill. There is only one way, is the island way. I said picking up, picking up, picking up a cold chill beer. Made in Aruba for the Caribbean. There in calling, what you drinking? Chill, chill on. First is calling everybody, yeah. Boy, the party calling, and it never calling. I feel like the beat is calling. I chill for my body. Oh, ping like a ping like a I chill. Drink responsible. Ya bo aña 11 dia un na Palo Marga. Dia un di aprel, dia prome di aprel karendanan estilo pelikula, ata drama, kamara, akshon, lus i semute. Tur den un. Kampion lo bai kas ku 4000 eldu, subkampion 2000 eldu, terser luga 1000 eldu. Faya bo aña bonus 1000 eldu. Ride Along Drive no maki keda afó. Atrakshon spesial di anochi ku semper ta bula bo kurason fo'i lugar, ruman. Kens bo ta? Demolition Derby! atrobe! E biaha den gran forma paso tur hende ta ready pa bai all out. Djaweps dia 30 di mart Car and Bike Show y unico, unico dia di inscripcion na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta habri for di un or y tres or en punto cos ta ranca sali. Entrada 25 florin pa adulto y mucha te cu 12 aña 5 florin. Anto directamente for di Corsou tu papi papi rico MC Monty ke men bo por perde. Faya bo aña 11 esaki ta esun sin duda algun Destroyer Racing a bolbe roba un dia un bo por perde ruman paso esaki ta esun sua. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, entrevista cu un encuestador. Paso dos, midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Si nos a tende e resultadonan a drenta, bo sa na prome lugar nos kier a tog tuma momento pa reconoce tog e confiansa cu e pueblo boneriano a pone den e Partido Democrat. Ta prome bia den historia cu un partido ta bula 4000 voto den eleccion na Boneiru. Bo ta mira tog cu e partido ta a scucha e mensahe, a tende e mensahe di Partido Democrat. Anto wak, nun banda bo a bisa ta un momento pa Partido Democrat celebra. Pero na otro banda, no nesesariamente. Dikon? Pasobra e mensahe ku nos a hiba ta ku e pueblo ke tin doló, anto ke doló ke mester solushon. Anto ta nifiká ku e pueblo ke ta rekonosé ku tin doló, anto e pueblo ke ta bisando ku nan ke solushon p'e. E lokual ku ta susedé na e momento aki ku nos haña un akogida serka e pueblo boneriano. Pero manera e resultado ta mustra awor aki tambe nos mester bai buska partenan pa traha kuné. I nos ta spera ku tur partido ta respetá e bos di pueblo, respetá e zonido ku pueblo manda. Osea nan manda un mensahe kla. Nan ke mira un direkshon diferente. Nan ke mira ku nan tambe ta haña parti di desaroyo ku Boneiru ta den dje. Nan ke pa nan doló wòrdu aliviá. Esei no ta e mensahe ku nan manda pa Partido Demokrat so. Nan mand'e pa tur polítiko na Boneiru. Anto mi ta kere ku ta responsabilidat di kada polítiko pa rekonosé esaki. Awor mi a indiká tambe mi kier manda felisitashonnan di mes pa señor James Kroon i UPB, henter e tim di UPB, pasobra nan a krese na voto, nan a yu akuida mas grandi den komunidat ku tal ku ta respetá. Asina demokrasia ta funshoná. Nan a bai di dos asiento, nan a bai tres. I tambe señora Coffie i e team di M 21 ku a haña un asiento de pueblo aki, den demokrasia ta pueblo ta pone i pueblo ta kita. I den e kaso aki pueblo a duna nan e konfiansa i e sosten i nos tin ku respetá demokrasia. Na otro banda tambe nos ke duna nos mensahe tambe di forsa na señor Thielman. Pero manera mi a menshoná poko rato enanan, nos no ta kere ku e ta hustu pa señor Thielman so karga e vra di esaki, pasobra nos tur sa ku ta manda manda un hoben dilanti pa karga e vra di bakenan polítiko di antekua. I nos ke tòg manda e mensahe di forsa, pasobra mi sa komprendé komo hoben polítiko tambe su promé biaha komo lider polítiko un resultado asina aki por tin su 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 ya situashon emoshonal tambe no. Pero ke propósito ku tin pa Boneiru nos a indiká bon kla ku nos ke bai den un direkshon nobo. E trabou pa esei ta bai kuminsá fo'i djawe nochi. Nos tin ku aserká partnernan pa yega na un forma stabil ku nos por trese e kambio aki pa e komunidat boneriano. Si no tin tempu i pèrdè, pueblo ta den doló i nos mester sòru pa nos por hasi esaki. E kuater aña ta vosiferá e doló di e pueblo. Nos tabata un frakshon di tres miembro den Konseho Insular luchando kontra un seis. Despues di esei e seis a bira sinku. Nos a sigui ta lucha. Tur proposishon nos trese ta wòrdu barí for di mesa. Awor, bo ta mira ku e pueblo tabata skucha nos mensahe. E pueblo tabata mira nos lucha. I nan ta nan no tabata komprondé ku e mayoria tabata deshasí di proposishonnan ku ta den nan interes. Dus, simplemente nos ta rekonosé i mira ku e komunidat a mira e trabou ku nos a hasi. Anto ta mira ku nan ke direkshon ku nos ta deseá Boneiru bai den dje. Nos a indiká den e kampaña aki ku nos tin un deseo, un deseo pa un Boneiru próspero. I nos nos ta nos ke mira esaki di kurason. Clark Abraham, Clark Abraham ta e ta e lider di Partido Democrat y awe el a el a presenta ayer anochi nos a conversa cune esaki ta despues cu e e resultado tabata conoci pa e parti di Boneiru. Pero sin mucho mas pa awor aki pa e parti di Boneiru nos bay duna e pase pa nos mira Na Aruba, nos coleganan ta bezig cu entrevistanan na Parlamento. Awe ta sigui e reunion di Lito Fanelli, den cual mester bay exonera Eddie Briesen di esun di dos miyon florin cu ta purba un eror cu a tuma lugar na prome cu 2009, na 2023 nos ta purbando awor aki pa regle. Leo Geerman ta hunto cu Misha Raymond. ku ta lider di frakshon di Partido Raiz einan na Aruba, ku tambe ta den un entrevista pa duna nan banda di medaya. Danki sigur Patrick. Nos ta for di kinan for di Parlamento na unda ku nos tin Misha Raymond, lider di Partido Raiz, pasobra awe despues di basta aña, for di 2009, sigur ku si ta bin Parlamento pa pasa un lei di dos miyon florin. Entonces e ta importante pa nos haya sigur un reaccion di Misha. Misha bon dia, con bay? Bon dia, con ta bay? Con ta bay tambe na tur e siguidornan di binticuatro ora. Mi ta lider di e fraccion di Raiz den Parlamento, no lider di partido. Mi no sa si nos ke causa esey awe mainta. Bon, nos a kuminsá e reunion ku gobièrnu bin splika kon e proseso aki a bai. Mi ta lamentabel si tabatin hopi hopi kos ta wòrdu fomentá dor e oposishon den prensa ku nos ke skapa kabes di Eddie Briesen, ku nos kier yuda mep skapa kabes di Eddie Briesen. Mi ta esaki lamentabel pasobra e lei ta enserá dos artíkulo, uno ta kiko ta e sentensia di Hof, ora Tofanelli a bai den hoger beroep despues ku gobièrnu a kana su kaso kontra di dje, Tofanelli a gana. Dus gobièrnu mester bai paga un schikking, dus nan mester yega na un akuerdo. I esaki ta e dos artíkulonan ku ta den e lei. Kiko a pasa den e sentensia di hoger beroep, pero tambe kiko e schikking ta. Dus kiko gobièrnu lo mester paga si e lei mester pasa. Pero di un forma òf otro a bini lanti ku Rais ta bai skapa kabes di Adi Briesen òf ku koalishon ta bai skapa su kabes, terwijl esaki no ta un artíkulo ku ta den e lei. Lokual a sali bini lanti si ta ku den e partido di avp e eks mandatario e tempu ei, Mike de Meza ku tabata minister di turismo, a duna di konosé ku e mes a trèk in e vrijwaring unda ku por responsabilisá e eks mandatario Eddie Briesen pa un desishon ku e lo por a tuma. Loke a sorprendé mi tambe ta ku e gobièrnu e tempu ei avp no a bai den kasashon, dus no a bringa e sentensia di hòf ora gobièrnu a pèrdè den apelashon di Tofanelli. E ta importante pa hopi informashon sali afó pa pueblo pa no, ya, malinterpretá, manipulá tampoko e informashon ku ta sali afó. Ya, mi mester bisa esaki tambe pa rasonnan partidista. E informashonnan ta kla, nos tin tur informashon ku a sali bini dilanti awe. Te asta e eks mandatario Mike de Meza a para i nan a bisa e tabata un persekushon di Otmar Oduber pa Eddie Briesen. I esei a resultá ku awe nos ta kinana pa trata e lei tantu aña despues, kostando pueblo hopi mas plaka den rente, den plaka ku mester a paga abogadonan. En de tussentijd algun abogado a fayesé kaba tambe. I e no ta, esei no ta brinda pueblo e mihó servisio komo parlamentario òf komo gobièrnu. Dus awe nos ta bai trata e lei, awe nos ta tratando e lei pasobra e reunion ta andando. I e informashon ku ta bin dilanti awe ta. Gobierno perde den hoger beroep, a bin un schikking, a bin un akuerdo y esey ta loke gobierno lo mester paga si na momento cu e ley ki pasa. Unda Partido Raiz mes ta pará den e desishon aki? E desishon pa ku e ley? Pa ami ta pro pa no keda gasta plaka. Pasobra si e ley ki no pasa, pueblo tin ku bai keda paga di plaka di belasting, rente, e feesnan di gobierno, tur otro kos ku por bin serka dje. Ta e lamentabel ku no por a regla esaki tempu ku a pèrdè e kaso kaba. Nan por a regla e kaso, nan por a regla e schikking, nan por a paga, anto e kos ki por tabata kla. Pero den tur e añanan mas gastunan a bin dilanti pasobra e kasonan a wòrdu resolví. Entonces esaki ta e parti kulminante ku nos ta yega na dje awor. Den e kaso aki, unda ta bai saka e plaka? Si esei na final, unda ta bai saka e plaka? Bon, el a wòrdu begroot, el a wòrdu presupuestá. Dus e ta den e presupuesto, e presupuesto tambe a pasa. Lamentablemente, lamentablemente niun hende di oposishon tabata tei durante e tratamentu di presupuesto, dus nan no por a hasi nan preguntanan. I tambe CAF ta bisa ku e presupuesto ta uno ku ta balansá, a surpasá e e e un prosènt ku nos mester a surpasá. I tambe bo ta wak ku na e momento ku e ta presupuestá e no ta un pregunta mas di unda bo ta bai saka e plaka, pasobra e plaka ta den e presupuesto kaba. Ta algo normal ku despues di bo bisa for di 2009 awe na 2023 ta purba di regla algo asina? Bon, mi ta suponé na e momento ku tabata tin tantu bai bin over di e schikking, over di si ta bai na apelashon si òf nò, si ta bai na kasashon si òf nò, tur e preguntanan ku por bin akaso, mi ta kere e ta algo ku por dura hopi. Manera mi a bisa awor, mi ta lamentabel ku durante e gobernashon di avp tempu ayá no a regla e kaso dusdanig ku nos no mester a yega te kinan hoy en dia. Masha masha danki Misha, sigur pa bo reakshon. Bon, danki no. Un felis dia verder. Bon, manera bosnan sa ku esei tabata e reakshon di Misha Raymond. Praktikamente Patrick, esei ta e reakshon di Misha. Aki rato si tur kos ta bon nos ta bai tin Gerlin, nos ta bai tin Miguel. Pero mientras tanto nos ta pasa e pase pa bo mes Patrick for di Boneiro. Danki p'e pase Leo for di Aruba, nos ta aki for di Boneiru pa asina nos sigui trese informacion bo dilanti, nos ta keda en espera di esnan di avp, esnan di Accion 21 y partido mas, fraccion di mas cu tambe lo tin cu papia of lo bisa algo riba e ley andando. Mi tin cu bisa esaki y kisas pa pa tur hende comprende, na 2009, Eddie Briesen ta firma pa un contract di cuatro cinco aña cu un compania na Merca pa organisa un concert na Aruba. Tin un karta di un negatief advies di ata, Ofisina di Turismo. Ok? Firmá pa señora Mirna Jansen. Ata no sa di e kontrakt aki. E no a bai via ata. E no ta presupuestá den e Ministerio di Turismo. No tin un kopia di e kontrakt ni na ata, ni na bit, ni na na bestuurskantoor, na ofisina di Eddie Briesen, niun hende no tin kopia di e kontrakt. Lito Fanelli so tene. Anto Otmar Oduber ta bira minister di avp 2009, par'é, a bai korte, el a gan'é, hues a bisa no, Eddie Briesen a hasi ku shouro. E ta bai hoger beroep, anto e tempo ei Mike de Meza dado momento ta ta ocupa e funcion di ministro di turismo, anto gobierno a perde. Paso Mike de Meza, San Nicolas, Eddie Briesen, su amigo, no ke persigue. E ta un ko ku ta Otmar a hasi, mane ku ta Otmar ta robes. Anto eri por arte de magia nos a perde e caso den hoger beroep. Pero E hues den hoger beroep ta bisa Eddie Briesen ta keda responsabel. Pasobra hopi hende ta puntra mi dikon e e koki mester bai parlamento. Kuantu hende ta lanta kaso kontra gobièrnu, ora nan gan'é, gobièrnu segun ehekutá e kaso, tòg? Ora bo tin si ami ta Lito Fanelli mi ta bin mi ta bai deurwaarder mi ta koi e e uitspraak mi ta bai pone beslag riba plaka di financiën. Dikon no hasié pa di 2009 te 2023, pasobra korektamente Leo ta puntra bo, pasobra no tabata por. Pasobra e hues ta bisa Eddie Briesen di ku pag'é. Ke men Eddie Briesen a bisa e kompania, bo tin rason ku un dado momento bo por tin den bo mente ku gobièrnu a sera un kontrakt ku bo, pero e minister ku a firm'é, Eddie Briesen, ta personalmente responsabel, bai kobra e e dos mion. Anto p'esei a dura tantu aña, dieskuater aña, pa awoki e yega den parlamento pa nos trat'é, pa nos firma un dading, pa gobièrnu firma un un schikking ku e kompania pa duna e dos mion florin, anto laga e kopara. No sigui Eddie Briesen, no sigui nos. Esei ta e bèrdat. Ke men mi no sa si Misha Raymond ta komprondé, si e sa, i loke ta interesante awe ta, oyente, ku e kaso di Eddie Briesen, en bes ke bira un problema entre Raiz ku mep, el a bira un problema awo den avp, pasobra Mike de Meza ke sostené Eddie Briesen, pasobra su amigo di i den el a laga Gerlin i Ryson Santos kai. Nan dos a sali kritiká henter e asuntu aki, kritiká Eddie Briesen, kritiká ku mester paga dos mion florin, pero awoki Mike de Meza ta sali i e ta bisa no, e ta Otmar Oduber ta kontra di Eddie Briesen. Ke men henter e promé kaso kaminda ku Eddie Briesen a pèrdè, ku hues a batié, kon bo por a firma algu den bo afscheidbeleid ora ku bo a pèrdè elekshon kaba? Ki mishi bo firma kontrakt pa mara e siguiente gobièrnu na kuater òf sinku aña? Sin ku bo bai ata, sin ku bo tin e plaka p'e. Ke men ful e uitspraak ei, awor Mike de Meza i avp kohe bente un banda paso nan ta sostené Eddie Briesen. Ke men ta mustra ku parti di avp ta bai para huntu ku mep ku Raiz pa yuda Eddie Briesen. Esei no ta bai kambia mi opinion. E hecho ku avp ta bai para banda di e maldat di Eddie Briesen ta pone ku avp ta parti di e maldat. Pero no bin expect di nos pa enfoke pa nos cambia nos opinion riba asunto aki. Eddie Briesen a comete un eror, el a haci un blunder, el a haci algo te awe pueblo por puntra su mes, pakico bo firma un contract cu un compania americano despues cu bo no ta minister mas? Por haci pregunta, bo haña placa bou mesa? Bo haña algo bou man? Kon nan a yuda bo ke koki, mi ruman? Pasobra awor ta demostrá hopi aña despues ku bo no a laga bo mala maña. Pasobra atrobe ora ku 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 Chris Romero ta baha, bo a bolbe firma un kopi pa yuda bo mes i bo yu. Ke men bo tin e ko'i den bo DNA di echament di baina. Anto awor bo tin bo a logra pa avp sostené bo tambe, bo a hasi manera ku ta Otmar Oduber a hasi e e ful e kos malu. Tur e tempu ku Otmar Oduber a bai korte, Mike de Meza tambe ta ta den minister ato. E ta ta parti di gobièrnu. Dikon awor diripiente mi ta komprendé? Ami ta komprendé. Tin ora mi ta bisa bosnan, polítika ta un kos ku bo no ta komprendé, bo no ta keda kla ku politik. Pasobra awor avp ta sostené Eddie Briesen den un akto ku hues a kondená Eddie Briesen kaba. Ke mene ori. Bosnan tambe ta hunto no. E ora no papia, avp no papia mas di integridad di mep. Pasobra ora ta kumini, avp tambe ta para hunto den e echamento di bainanan ku mep a hasi e tempo ya. Ke men laga nos mira di serka e kon e koki ta sigui. Mi ta pendiente pa Leo pa tin mas entrevista einan na na Aruba na parlamento pa nos haña mas di e parlamentarionan pa nos haña un idea pasobra si avp ku mep ku Raiz ku tur ta steun otro na final de la cuenta ta nos tin ku pag'é. Pueblo tin ku pag'é. Mike de Meza no ta pag'é, Gerlin Cruz no ta pag'é, Marisol Lopez Tromp no ta pag'é, Miguel Mazur no ta pag'é, Misha sigur no ta pag'é, señora Lee Tromp Lee di mep no ta pag'é. Ta nos ta pag'é. Dos miyon florin nos tin ku paga un kompania di Merka i e politikonan tur ta pará ta bati man, tur ta kontento pasobra nos ta yuda un eks politiko pasobra nos tin duele di dje. Ke men esaki ta e situashon ku tin den e momentonan aki den parlamento i nos hendenan di tempu nos sigui kohe di serka pasobra nos kier sa ken ta e politikonan ku tin para huntu den e akto aki di un korigí un maldat, legalisá un eror, legalisá un un koishouro, anto tur ku para kuné anto nos tin ku eksponé nan tambe no pasobra ta plak di pueblo. Si bosnan ke yuda Eddie Briesen boso 21 miembro Koe dos miyon florin partié den boso 21, boso kada un pone sèn, anto boso ta yuda Eddie Briesen. Pero no ku mi plaka, no ku plaka di e oyentenan, no ku plaka di e pueblo di Aruba, pasobra nos no tin. Boso ta nenga, boso tur 21 parlamentario ta nenga di yuda hende grandi pa paga nan remedi via AZV, pasobra no tin plaka. Boso ta yuda e muchanan ku skol, boso ta yuda nan ku skoa, mester aumenta schoolgeld, pero bosonan tur ta para ta bati man pa pasa dos miyon florin pa Eddie Briesen. No. Sorry, nos ta para ku e pueblo, nos no ta para ku Eddie Briesen, nos no ta para ku e politiconan ku ta para na banda di maldad. Nos ta para ku e pueblo akinan y nos ta keda ku nos mesun opinion, nos no ta cambia di opinion. Suerte na e politiconan ku ta dobla pa rasonnan politico of pa yuda amigonan, pero esaki ta un acto hopi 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 fastioso y ta bay haci, e ta bay tin su repercusion tambe pa e partido di oposicion cu awoki a hiba Eddie Briesen corte, a gane, anto awo ta bin despues di tanto aña bisa no, un ta nos, ta Otmar Oduber tin algo personal contra Eddie Briesen, siendo cu hues a toets e asunto ki caba y tur hende ta sa cu Eddie Briesen a hecho un baina e tempo ey. Pero nos lo keda pendiente pa mira, mi no a acorda e woord ki bo a bisa mi Marco, ken nos tin cla aynan? Nos ta kla pa bai duna e pase oki na mi kolega Leo Geerman einan na Aruba. E tin e ta kla pa kombersá ku esnan di e frakshon di Akshon 21. Danki Patrick pa un biaha mas pa e pase. Nos tin como lider di fraccion e partido Accion 21 Miguel Mansur. Miguel bon dia. Awe nos ta tratando dos miyon pa regala. Con Accion 21 ta prepara pa esaki? Nos a wak varios sucedido. E realidad ta cu e contract ora el a wordo pasa a Ta ta kontra e órden di kontabilidat, artíkulo 25, artíkulo 31. Si nos bai wak e memoria van toelichting di artíkulo 31, e ta bisa netamente ta pa prevení patronahe polítiko. E nos a tende ku algun kolega di otro banda di mep bin gaba di kon bon Aruba Music Festival ta ta. E realidat ta ku Aruba Tourism Authority a klap nan, bisa ku nan no por hustifiká e un mion dòler ku ta ser gastá. I na e momento ei Minister Brizo no a bai defendé. En bai bisa ata e cifrasnan di Banco Central cu si e coki ta treciendo beneficio pa Aruba. Loke loke el a drei hasta bisa ok, nos ta bai baha e gasto di un miyon dollar pa mei miyon dollar, asina, di repente. Tambe keda señala e contract di 2002, di 2004 pa e añanan 2002 pa 2009 no ta tin ni un un suma fiho presupuesta. Dus sigur ta tin hende irregularidad, awor nos a tende Xiomara ta gaba di tur e e contribucionnan di señor Briesen of ex minister Briesen na turismo di Aruba. Si mi ta corda bon Carnival Cruises a bay, KLM a bay, dus enan sigur no ta ta contribucionnan positivo pa nos ya nos economia y nos turismo. Nos a tende ex minister Mike de Meza bisa cu si, cu el a dicidi cu e no ta bay persigui Briesen personalmente pa viola orden di contabilidad. Esei ta ta su outoridat. Te mesun minister mi mester bisa ku a eksonera Glambert, pasobra Glambert tambe ta a hasi un pago un punto sinku mion kontra orden di kontabilidat e ku e mester a paga bèk personalmente, e no ta tin e fondonan i minister Mike de Meza a eksoner'é. I loke ta importante pa señalá esaki ta kon e partido bieunan ta anda ku plaka di pueblo. Pasobra ta plaka di minister de Meza, e ta plaka di pueblo, nan ta parti repartí. E realmente e ta indikativo di pakiko nos pais ta den e situashon ku e ta awor aki. Esei ta danki na e dos partido. partido bieunan. E diferencia entre nan ta varia poco, pero e realmente esey mester cambia. Mi no trece dilanti, pero mi lo trece dilanti den di dos tanda pa boso haña un idea di con nos coleganan di Raiz ta funciona. Den e nav, dus e e contestanan di gobierno na e preguntanan di e fraccionnan, bo por kere cu fraccion Raiz ta haci e ministernan un pregunta, ministernan di mep, si ta ken ta na fout, si ta minister, ex minister Briesen of ex minister Oduber ta na fout porque nos haña di situacion aki. Mi ke men, Nan meskos ku mi tin kasi dos aña di eksperiencia. Si boso ta kere en berdad ku ministernan aktual di mep esuna ei ta bai indiká riba un nota di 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 parlamento ku nan mesun minister ta kulpabel, pero boso ta bibando den la la land. Dus nan mester lanta fe soño i realisá aki den nan ta un sèt di piraña tini. E pirañanan ei nan ke rais morto, nan ke Akshon 21 morto, nan ke mas morto i loke nos ta wak realmente ta kon e pais ki ta wòrdu manehá. Sin ningun kontabilidat e partidonan ta viola orden di kontabilidat, ministernan ta gasta plaka dilanti Aruba, e un kontrakt ku ta ta un miyon dòler pa aña, despues derepente mesun minister bisa ok no nos mester gasta un miyon nos ta baha mei miyon, pasobra ata mes ta indiká ku e return on investment no ta sirbi. Dus realmente ta duel mi ku esaki ta e tipo di gobernashon ku nos ta wak na Aruba i e ta indikativo, dus pasinda nos a kaba den e situashon aki. Ta sinti ku Partido Raiz ya kaba a brasa esaki? Ah no, ku e lei a yega nos sa ke ta bai pasa. Dus realmente Partido Raiz a bai mei. Dus si e lei a yega Parlamento nos sa ku e diesun marionetanan lo vota voor. Asina ta. Esei no ta kita ku nos mester para firme pa derecho di pueblo, nos mester para firme pa violashon di orden di kontabilidat i purba señalá i spera ku hende ta pone atenshon Kon e partido bieu ta a i ta sigui administrá nos pais i pakiko nos ta den e ruina i e nesesidat ku nos ta awor aki? Kon por evitá algu asina aki? Pasobra for di 2009 te awor aki na 2023 e ta un término hopi largu. Kon nos por evitá esaki den futuro? Dus loke nos ta nos por evitá si ministernan sigui lei. Dus sigui ley. Y ora e proximo gobierno bin no bay play amigo di tur hende, exonera hende, ministernan cu no a sigui ley. Esey ta e manera cu nos ta evita. Pa ministernan haci e trabou cu pueblo ta paga nan y sigui ley. Y ora un minister ta viola ley, tene responsabel. Masha masha danki señor Miguel. Sigur cu si esey tabata ta Miguel Manzur di Accion 21 y mientras tanto nos ta hayando Marisol Lopez Tromp cu ta lider di fraccion di partido mas. Na unda cu tambe ta bay haci un reaccion pa locual cu ta sucediendo awe den Parlamento, pasobra con cu bo bay bin, con cu bo waki, for di 2009 te cu awe na 2023, nos ta purba di trata un ley di dos miyon, por ta pabia ta zona tiki, pero nos ta wak e termino cu ta asina largo. Laga nos combersa cu señora Sigor Marisol Lopez Tromp. Marisol, feliz tardi, bon dia. Un feliz atardi. Nos ta den schorsing awor aki. Kon e tratamento ta awe? Kon e reunion ta bayendo awe? Bon, mi tin ku bisa ku te kawor aki ta primera tanda ta hor kontestá dor di de kaso ki nan Minister Dangui Oduber. E esensia ta ku ta komo dos miyon florin ku tin ku bai wòrdu skupí di plaka di pueblo pa loke ta e schikking òf bo por yam'é e dading ku ta bai wòrdu votá riba dje awe. E echo ta ku bèrdat el a bin Parlamento, esei ta nifiká ku e lo ta kontando ku sosten di e frakshon di mep en todo kaso i e frakshon di Raiz. Esensia ta ku tin komo kuater minister envolví den tur e prosedura aki ku a tuma añas. Ta trata en bèrdat un kontrato ku a wòrdu será ántes dor di eks minister di turismo señor Briesen. E tempu aya el a sera e kontrakto pa loke ta un kompania ku lo mester a perkurá pa e music festivalsnan. E tempu ei despues ta tin elekshon, a mara su mes na basta plaka ku segun e siguiente minister ka siguié, ku tabata minister Otmar Oduber, a bisa ku lo a aktua kontra lei di kontabilidat, dus a laga para e kontrato akinan. Despues di esei bo hay un situashon kaminda ku Oduber no tabata minister mas i minister De Meza a tuma e kartera aki over di turismo. E di su banda a disidí ku e ta para e kaso. Dus e no a sigui e ora ei ku e kaso aki. El a bisa e ta willing pa bai yega na un akuerdo. El a kita e parti tambe bo por bisa di sigui ku tur loke ta tin promé. I esei el a splika den sala awe tambe pakiko. I esei a tuma su tempu. I despues di esei mi ta kere tambe ta tin elekshon. Ata awe ta minister Dangui Oduber tin e kartera kinan a dura añas di bo por bisa si ta negosashon òf kiko e ta. I al final pa dos miyon florin nan ta den parlamento awe kaminda ku e ta bisa ku segun e no tin yun fout a wòrdu kometí dor dje eks minister, pero e realidat di bida ta ku tin dos miyon florin di plaka di pagadó di belasting ku tin ku bai wòrdu pagá. Pregunta ku nos frakshon a hasi awe ta, Mi ta wak e vònisnan, mi tin komo tres di nan akinan, anto e último vònis ku mi tin, ku ta di aña 2017, ta kinan. E ta bisa hopi kla na aña 2017 ku ni maske ku hues a bisa ku e akuerdo tin ku wòrdu respetá, dus ku e loke e kompania a sera pa ku Land Aruba, e akuerdo tin ku sigui etsetera, no ta tin supuestamente motibu pa par'é, pero nan ta bisa si akiden Nan ta pidi èkstra atenshon pa bai wak e responsabilidat personal ministerial dje èks minister pa loke ta e echo ku e lo a violá artíkulo uno di lei di kontabilidat. Esaki ta 2017. Kiko esaki ta nifiká? Pa bai wak si e plaka ku tin ku wòrdu pagá, si e ta personalmente responsabel p'e, e lo tin ku pag'é bèk e mes. Anto e ora nos ta pensa ku tin midimentu ku dos midí, ora ku gobièrnu kinan bisa no, ta pueblo tin pag'é por medio di un schikking, un akuerdo, Mientras ku den pasado ta tin algu similar, kaminda ku ta tin minister, eks minister, Glenbert Croes e tempe a sera akuerdo, segun mi tata ku web, u sindikato, i kaminda el a komprometé Land Aruba i despues nan a kobr'é kada sèn bèk. I el a pasa den e proseso kiko ta ora bo firma algu ku no tin un konseho positivo p'e òf ku no tin plaka presupuestá p'e. Dus awe nos a hasi pregunta riba e parti aki, pasobra ta basta aña i al final ta pueblo ta bai paga p'e. Den e kaso aki Marisol nos a ripará tambe ku tin un eks minister tambe haya un benefisio di bai paga poko poko ku ta Besaril. Kiko ta kiko ta e diferensia entre nan dos e ora? Trato desigual, pasobra bo ta wak un situashon manera ku bo ta bisa a wòrdu konstatá por medio di rapòrtnan ku e lo kometé aktonan finansiero ku lo no ta ta bon òf na su lugá i En bes ku a wòrdu entregá un keho riba esaki, manera ku e gobièrnu kinan kada rato ta entregá keho links en rechts riba tur hende ku nan por haña pa persiguí, nos ta wak awor aki ku e sí a haña un akuerdo di paga bèk promé ku parlamento mes ta ta informá mes di kiko ta pasando. Nos ta pidi esei sea den rapòrt. Minister Evelyn Wever-Croes no a papia bèrdat, el a gaña parlamento bisando por eskrito ke sea den rapòrt no ta kla. Anto un aña despues nos ta wak e rapòrt ta kla un aña pasá kaba, pero e no kier a kompartié ku parlamento pasobra e sa ku si e mand'é parlamento nos ta hasi trabou dje rapòrt ei. Ke men e rapòrt awe nunka bin parlamento. E ta bisa ku el a entreg'é na Ministerio Públiko, mi no sa kiko el a entregá kuné, si el a entreg'é pa lesa òf si el a bisa nan el a entregá un keho òf el a bisa nan wak si tin algu penal den dje, pero esensia ta si ku el a un trato diferente. I nos ta wak esaki den kaso di Glenbert ta paga bèk. Minister ex minister Besaril ta haña su mes ku un akuerdo ke por yega na un areglo di pago. Ban wak si tur otro hende ku pasa den mesun kos tambe ta haña un areglo di pago. Buchi Juan ku Shi Maria tambe por yega na un areglo di pago sin ku nan ta bai korte. I awor aki nos tin un situashon kaminda ku gobièrnu ta pensa ku e mihó solushon ta bin parlamento yega na un akuerdo pero e ta kosta pueblo dos miyon florin. Awor pakiko? Pasobra alga bai robes. Pueblo ta bai paga. Pa eror of erornan kometí, si no lo no ta tin plaka envolví. Masha masha danki, sigur esei tabata Marisol Lopez Tromp di partido mas. Na unda ku a duna un reakshon i si tur kos ta bon nos lo tin Hendrik de Vreden sigur di partido mep ku tambe ta bai duna un reakshon pa lokual ku ta trata e reunion awe den parlamento. Pasobra kon ku bai bin manera mas bisa prome dos miyon florin no ta un florin. Dus laga nos bai kombersá un rat siniki ku Hendrik de Vreden di partido mep pa asina ei haya un reakshon i un opinion di djele. Señor de Vreden, un felis tardi. Kon e reunion ta andando te ku awor aki? Bon, meneer Geerman, masha danki pa e oportunidat. Mi ta kere ku awe ta un reunion ku mi a bin kisaki pa mira kon prensa a tresele. Nan ta bisa ku ta bai legalisá debe di 2000 florin pa paga di Eddie Briesen. Anto mi ta kere ku esaki ta kategórikamente robes. I dikon mi ta bisa esei? Mi a bin ku e dokumento akinan di OM pa bo pa bo oyentenan ku ta vòlg esaki, nan ta wak akinan ku ta Openbare Ministerie, e karta aki ta fechá dia sinku di mart. Anto den e karta aki. Openbare Ministerie eigenlijk ta kibra e ponencia cu tin den prensa tocante di e caso aki di Tofanelli. Y na diferente punto e ta kibra e ponencianan aki, e ta bisa cu un di nan, no e bay na esun di biaha, kinan e ta bisa cu niets is gebleken is dat er met de gelden gesjoemeld is. Tambe ta bisa. Op basis van het door Landsrecherche uitgevoerde onderzoek is met geen mogelijkheid vast te stellen of er sprake is van malversaties. Ku esaki ta OM ta bisando kinan, un ta koalishon, un ta minister, un ta ningun hende, OM ta bisando kinan ku persekushon manera ku ta wòrdu poni ku ta bai purba di legalisá etsetera persekushon ariba señor Briesen tabata for di base i no mester a tuma lugá i no ta tin ningun malvershon pasobra kòrda bon ta un kontrakto ku ta andando desde 2002 ta un kontinuashon di kontrato ku a trese Riba di nuebe miyon florin pa pais Aruba na invershon, na turista, na hendenan ku ta bin keda akinan i nan a kontinuá kuné pasobra nan a mira ku e ta funshoná i ta trese entrada grandi pa pais Aruba. Pero di 2002 nan a sigui kuné i 2008 kual ta basta lunas promé, pasobra esei tambe ta wòrdu bisá den prensa ku gobièrnu tabata demishonario anto nan a kore firma un kos. Ruman, elekshon tabata na 2009. Esei ke men ku algun luna promé i ki den nan tambe OM ta splika ku a lokual ku ta trata e e fecha, e ta bisa ku no ta nada strafrechtelijk riba dje pasobra tur lokual ku a wòrdu akordá. Ku a bini despues ku e persekushon polítiko aki a kuminsá riba señor Briesen, ta papiando di kaso Tofanelli akinan. Avp a manda un karta bisando ku nan ke vervolg. Ora ku lokual ku a kabi lesa bin di OM ku nan a bisa ey nos no por vervolg pasobra no tin kaso pa vervolg. Señor de Meza mes a bisa awe den sala ku nan a trek e in a pon punto su tras. Esey ta nifiká, pasobra mi a skucha tambe wori, ku e miembronan di prensa ta bisa no, señor de Meza tambe ke para na, no. Ta OM ta papia rumannan. OM ta bisando kinanan ku tur lokual ku a sosodé a kana segun e reglanan, ku tur lokual ku a pasa tabata den e norma di e reglanan ku mester pasa. E problema ku tabatin 2008 ku nan no por a firma di biaha ta pasobra ku Tofanelli no tabata na Aruba. Anto pero ora ku Tofanelli a bini bek nan a firma igual. Manera ku wòrdu palabrá nada un kambia, nada bin èkstra. Anto esei mi ta kere ta e informashon ku tin ku bai afó pa nos pueblo por komprondé ku ora ku nos ta trata ku kosnan serio den un komunidat chikitu ku bo ta purba di susha nòmber di un persona, purba di kita su kabes afó. I mi ta bisa esaki pa tur dos banda, no. Mi ta bisa esaki pa tur dos banda di di sala. Ami no ta hiba e tipo di polítika ei unda ku bo ta tira hende bou di bus dis pa gana un probecho polítiko temporal. Si bo tin feitennan, manera ku den e kaso aki e karta ku OM a manda ku ta bisa ku no tin feiten ariba señor Briesen, Anto e riba tin ku wanta ne bo mes tambe na e feiten ei, hasi politica serio i papia kos manera ku e ta, papia e bèrdat manera ku e ta. I awe mi ta kere avp ta riba un splitsing, pasobra bo tin un hala di hóbennan ta bisa ku ei e no mester a bai asina i bo tin e hala ku a subi despues den gobernashon despues di Briesen ta bisa ku ei kon el a kana, el a kana korekto i asina e mester a kana. Dus mi ta kere ku awe. Nos tin ku yega na e punto ku komo polítikonan den e pais aki, ora algu ta robes nos ta bisa ke ta robes, pero ora algu a kana manera ku mester a kana, segun e normanan, nos tin ku bisa tambe ku ta asina el a kana, el a kana bon segun e normanan i no purba e ora ei di hasi polítika di spasusha nòmber di hende, anto hendenan serio ku a sirbi e komunidat aki den un manera rekto. De Vrede, den e kaso aki, despues di dieskuatro aña ta trata e lei aki, e ta algo usual ku ta pasa? No, e no ta usual, pero bo tin un kòrda den e proseso bo tin dos abogado ku a fayesé. Esei ta nifiká ku e proseso ta tarda. Una bes ku abogadonan ku tin e kaso ta fayesé ta ful un prosedura ku tin ku tuma lugá pa otronan tuma e kaso, sigui etsetera. I e realidat ta tambe ku gobièrnu no ta un aparato efisiente. Esei ta feit ku e proseduranan, no di e kaso aki so, di hopi kasonan, di hopi kosnan simpel ta tarda demasiado i e foutnan ei nos mester korigí. P'esei tambe bo tin un awor ki un tema bayendo rond di di prestatie, awe mes ta tin un wega tocando di esei, pero e cosnan ki nos tin cu mehora den nos pais. Pero ya, e realidad esei. Den e proceso aki lamentablemente dos abogado a bin fayece, mi ta bisa cu no ta esei so ta haci cu a alarga e caso asina largo, pero ta gran parti si di e problema cu pakico e la bay asina largo. Y mi ta kere, wak, realidad ta tambe 2000, nan mi bisa bo fecha sigur, 2017, Ora ku gobièrnu di avp a trèk in, eigenlijk nan mester a di biaha atendé ku e kaso aki, bai na mesa, yega na un schikking, paga e asuntu aki, pasobra tur kos a mustra ku bo tin ku pag'é, paga e asuntu aki anto klar. Anto e ora nos ta spar pais Aruba plaka di rente, e ora ei nos ta goberná serio, I ora nos ta evitá ku nos ta bai den un bai bin di añas di partidonan aki ku ta keda bati otro su kabes riba un título personal, persekushon personal. Esei no ta mehorá e polítika den e pais, esei no ta yuda na kresementu di e pais, tampoko e ta yuda esnan ku ta skucha i ta vòlg polítika hasi desishonnan korekto i serio. Des nos tin ku grow up riba e puntonan aki, atendé ku e kosnan aki den un forma madurá i. Ban praktiká polítika ku ta hiba nos pais dilanti. Esei nos tin ku hasi. Den kasonan ku ta robes, ta finalisá ku esaki, den kasonan ku ta robes, ku ta ta trata asta nos propio koleganan, nos a mustra tambe robes ta robes. Nos a atendé ku nan, nos a bisa ku e kosnan aki tin ku wòrdu mehorá, tin ku kambia i disiplina a wòrdu tumá kontra nan. Dus no ta cuestion di kies pa un hende si of no, ta cuestion cu ora cu bo tin feitennan, den e caso aki bo tin OM ta manda un carta di feitennan, anto e ora ey bo no tin cu sigui purba di haci politikeria ora un cos ta trata di algo asina serio y di e e magnitud akinan. Masha masha danki Hendrik de Vreden. Sigur esei tabata Hendrik de Vreden di mep, partido mep. Awor aki nos ta bai haya un reakshon sigur di Ryson di Nasimiento sigur di partido avp. Pasobra kon ku bai bin awe den reunion nos por a ripará algo ku durante hopi tempu nos a ripará ku praktikamente partido avp tabata kontra di esaki, tabata. Bo bisa práktikamente insistí ku e kaso aki i awe den parlamento ta mustra algo otro. Laga nos haña un reakshon sigur di Ryson. Ryson un felis dia. Awe nos ripará den parlamento ku tin un manera algo ku no ta riba mesun liña den partido avp. Wèl, promé nos bai riba e parti di lokual no ta riba mesun liña. Mi tin kolega Hendrik Tevreden ainda aki den. I por ta ta bon pa puntra dikon e tin e papel di OM ku ami no a haya? Dikon partido mep ta hayando yen dokumento ku ami no ta haya? Kimen esei ta e promé kos. E ta simpel, e ta simpel. Hendrik Tevreden hasi su huiswerk, frakshon di avp no hasi su huiswerk. That's it. Wak kon nan ta skonde, skonde dokumento pa e parlamentarionan, anto e ora bo ta. Bo ta kaba ku lokual ta demokrasia den e pais aki. Pasobra bo no tin transparensia, bo ta hasi un politika ku ta barata, lamentablemente. I e bottom line bo a puntra parse ku partido avp no ta riba un liña den sentido ku señor Mike de Meza a sali i el a bisa ku den su opinion e tabata un kuestion di un persekushon politiko di señor Otmar. Pa ku Eddie Briesen. Wak, lokual ta mi análisis, lokual ami a hasi ta mi a pasa dor di tur e dokumentonan i mi kolega Gerlin tambe a hasi esei, nos a analisá kiko tabata e base legal i e bottom line di tur kos, bai bèk kiko a wòrdu skirbí den prensa, bai wak kiko por ehèmpel un Marco Berlis a bisa, nan a bisa repetidamente ku Hof a eksonerá señor Eddie Briesen. Esei nan a bisa repetidamente. Anto awe m'a bisa kiden. Esei ta un mentira. I e ta keda un mentira. Pasobra den e uitspraak di Hof, Hof ta bisa, In verband hiermee en nu de zaak in vrijwaring een geheel eigen grondslag kent, namelijk dat Briesen door in strijd met de comptabiliteitsverordening te handelen onrechtmatig jegens het land heeft gehandeld. Ziet het Hof aanleiding de zaak te verwijzen um, ten einde in eerste instantie in de zaak te beslissen. Ku otro palabra, Hof no a exonerá uh, Eddie Briesen, anto Kinan tin un pregunta importante, pasobra e pregunta tambe ta dikon e señor de Meza tambe no a koy e kaminda aki, dikon e no a koy e ruta aki. Anto den e kuestion aki nos tin awe Dangui Oduber, nos tin Xiomara Maduro, nos tin Evelyn Wever-Croes, nos tin aparentemente de Meza tambe, ku tur di un forma of otro no kier pa señor Eddie Briesen ser responsabilisa Pa e debe aki anto e pregunta ta si e no ta un idea ku tur e ministernan ku ke eksonerá señor Eddie Briesen si nan ta parti e e pai aki e debe entre nan. Komprendé? E ora nos ta solushoná e problema aki. Pasobra anos ta bin den e parlamento aki pa nos hasi preguntanan skèrpi i esei ta nifiká ku nos a responsabilisá e gobièrnu pa su aktonan. Nos a usa tur e dokumentonan ku nos ta haya. Nan ta ful un bruhamento di tera ku OM. Nos no ta papiando di responsabilidat penal, nos ta papiando di responsabilidat finansiero. Anto e ora tin un bruhamento, un bruhamento di marka mayor. Pero si ta asina ku boso kier eksonerá señor Briesen, Pa paga e debe aki wel parti e plaka entre boso. Esei ta lokual den mi punto riba e posishon aki i mi ta kere ku si nos kier hiba un politika diferente den e pais aki, si nos kier hisa e nivel di politika na e pais aki, nos mester lesa pa nos mes. Pasobra e kosnan aki ta pasa pasobra e politikonan, bo ta skucha Dangui, bo ta skucha Xiomara, a nan ta pensa ku e pueblo aki ta bobo, e pueblo ta ignorante, anto p'esei nan kier baila tur hende. E ta tempo ku abo ta eksihí gobernashon di kalidat. Den e kaso aki na final, señor Ryson, na final avp, bosnan ta bai ta tin, nos ta bisa pro o nos ta bai ta kontra? Ami ta bai ta kontra. Mi ta suponé ku mi kolega Gerlin ta bai ta kontra. E Lo demas, bon wak kiko ta bai pasa. E bottom line ta ku kada parlamentario tin lokual nos ta yama vrij mandaat, nos ta huzga segun nos konsenshi, mas skucha señor Dowers tambe papia, el a papia hopi bon. Dus na final di dia kada un di nos, i esei ta demokrasia, nos ta vota nos konsenshi i esei so nos por hasi. Masha masha danki sigur Ryson te ku un otro oportunidat. Sigur awe ta manera nos ta bisa kada un ta duna nan reakshon di lokual ku ta trata lokual ku ta sosodiendo den reunion aki pero interesante ta ku mi tin Ricky Hoek tambe di partido mep na unda ku ta bai tambe duna un reakshon riba esaki pasobra kon ku bai bin manera mi bolbe pone enfasis riba esaki ta despues di Dieskuater aña nos ta bin dilanti na Parlamento pa bin trata un ley di dos miyon florin. Dus laga nos haña un reaccion asina aki di Ricky. Ricky infeliz ta tardi conta cu e reunion di awe mainta. Bon dia, bon tardi, bon tardi tambe na tur bo siguidornan. Mi ta kere reunion di awe mainta a bai den un direccion hopi positivo, mirando cu nos partido e fraccion coalicion a trece informacionnan corecto dilanti. Lamentablemente pa loke a sali den medionan di komunikashon entre ayera i awe, nos ta wak ku hopi bia oposishon ta usa e medionan pa difundí un informashon. Por ehèmpel, kinan mi ta bisa, mi por wak mi tin e papel ku bosonan, ku ta bisa gobièrnu a bin lo legalisá debe di dos miyon florin pa pueblo paga. Esaki eigenlik ta un di e lei ku ta trata e lei di, nos yama e lei di Tofanelli, e ta e grupo empresa merikano Lee Tofanelli ku ta Promotornan ku ta hasiendo konsierto ku nos tur konosé Aruba Music Festival ku den añanan 2008, 2002, 2008 te ku 2010 nan ya tuma luga. I na momento na 2008 kaminda ku e tempu ei Minister Edison Briesen tabata minister i despues mester a kambia gobièrnu Minister Oduber, Otmar Oduber a bin i el a kita e E 2 miyon florin cu tabata e suma cu Tofanelli bisa lo a perde si el a bin toca na Aruba, tambe interes nan den e añanan cu a core y asina e cu e mester ta ventahoso tambe pa Aruba. Dus aki nos ta wak bisa pueblo ta paga, pero berdad, si nos no haci awor aki, e ta ta hopi mas grandi. E, nos mester bisa tambe cu eigenlijk loke un punto hopi interesante cu bin awe mainta dilanti ta cu caminda cu colega Mike de Meza mes a indica tambe cu señor Edison Briesen no a keda persigui huridicamente mas pasobra e mes a haci e intrekking, a skirbi e carta di vrijwaring pa stop pa bay den casacion. Aki na mi tin e carta tambe data di 24 di april di 2017, caminda cu señor Mike de Meza mes a manda e abogado e señor Leishway den feliz memoria pa stop e caso vrijwaringszaak, caminda cu no ta bay persigui señor Edison Briesen. Y tambe Hof a bisa y bo ta wak tambe den carta nan di OM bisa cu no tin ningun base legal, ni ningun base ni motibo pa persigui señor Edison Briesen, pasobra el a trata segun el a haci su trabou segun mester ta, el a haci su trabou, el a tuma decision corecto y e no a haci nada fraudulento ni coruptivo. Mester bisa si cu e proyecto aki tabata un proyecto, un joya hopi grandi, valioso pa Aruba, caminda cu e proyecto di Aruba Music Festival tabata di un inversion anual di 850 mil dollar. Dus tur aña gobierno ta hinca 850 mil dollar den e proyecto y na final di e proyecto Aruba ta gana 9 miyon, casi 10 miyon, mil, 10 miyon dollar. Dus bo ta wak casi mas cu 10 biaha mas hopi e inversion cu bo ta haci. Esaki tabata algun aña tabata e caso. Lamentablemente, ora cu señor Otmar Oduber a stop e contract, esaki a para tambe y nos ta wak cu esey tabata lamentabel pa pais Aruba, pasobra nos a perde ganashi nan hopi grandi y nan. Y awor cu e consecuencia cu tanto aña despues nos ta cu e caso aki, pero cu awe nos ta spera cu e caso aki lo ser culmina, caminda cu parlamento, den todo caso coalicion, lo bay duna minister Dangui Oduber e sosten e of e aprobacion pa haci e pago y asina aki culmina e caso di Lee Tofanelli contra di Aruba. Señor Hoek, comunidad kier sa di con Briesen no a haya mesun trato cu Besaril a haya. Tin algun reaccion over esaki? Con asina, bo kiermen? Dus den sentido di bisa nan kier pa Briesen mes paga e debe aki manera Besaril a wordo privilegia pa paga e gastonan cu e a haci. Dus den caso aki nan ta riba un rato Briesen ta bon y un rato Briesen ta malo. Dus kico ta bo reaccion riba esaki? No, mi ta kere señor Briesen ta e miho minister di economia cu nos tin. Mi ta kere cu Aruba mes a conoce den aña 2008 tabata e top di politica y economia, caminda cu nos a wak tabata crece, turismo tabata crece y mi ta kere cu nos no ta tin un voorrang pa duna Besaril of Briesen un otro trato y mi ta kere señor Briesen sigur sigur MEP ta aprecia tur su trabou no cu ta haci y ainda semper ta un bon colega di nos y nos ta aprecia pa su trabou no cu el a haci. Masha masha danki, señor Hoek. Sigur esey ta Ricky Hoek pa locual ta trata partido di MEP. Y awor cu mas claro, e persona tan popular cu a ser papia durante e reunion di parlamento ta señor Mike de Meza di partido AVP. Mike de Meza, bon feliz tardi. Bon nomber ta wordo menciona mas mes durante e reunion aki awe. Bon tardi, bon tardi. Si, aparentemente, esey ta e caso. Awe nos ta tratando un landsverordening pa un schikking, un dading, un settlement di un caso cu ta tumando luga for di acabamento di 2009. Y un cierto momento, na 2000, si mi ta corecto, 17, cuminsamento di aña 2017, a bin veredicto acabamento di 2016, cu e hoger beroep a dicidi cu e compania Lee Tofanelli Associates lo gana e caso y gobierno, den e caso aki, e tempo e minister Otmar Oduber, cu a cuminsa cu e caso, a perde e caso. Anto, na e momento, tabatin dos opcion. Uno pa bay Hoge Raad, anto pa esey abogado defunto Christian Way, tabata abogado di Land Aruba, sinta cu mi persona y splica mi cu e mester vragen un locual nan ta yama cassatieadvies, un abogado cu ta bringa caso na cassatie di Hulanda, locual nos a haci y nos a laga señor Lejuemes como landsadvocaat y tambe otro abogado local haci un evaluacion riba e conseho. si bo ta bai cassatie si of no. Anto no tabata tin merito pa bai cassatie, anto e decision a wordo tuma cu no ta sigui den cassatie pasobra ya caba Aruba ta perdiendo basta placa door di e caso aki. Anto na e momento ey tambe a zi af di verdere procesamento, dus cuminsa un caso nobo contra señor Eddie Briesen. Anto e ora ey pa nos bai bek na orde di dia pa nos sigui haci trabou. E tempo ey ta tin trabounan sumamente grandi cu nos tabata bezig cune. Tur hende ta corda e reconstruccion di Aruba total, pero tambe e proyecto sumamente grandi di Citgo cu nos ta bezig cune. Nos tabata den porta di eleccion na maart april, anto den e momento ey no tabata tin ningun necesidad specifico pa cuminsa un caso di nobo. A tuma e decision cu nos a zi af e ora ey di e vrijwaring zaak, anto laga e eleccion tuma lugar. Anto esun cu bira minister di asuntonan di turismo, wèder si ta mesun gobierno of un gobierno nobo, lo mester wak kiko ta hasi ku e kaso. Esei tabata e desishon ku a wòrdu tumá e tempu ei. Anto, lastimamente mi tin ku bisa ku el a dura tòg kasi seis aña den e gobierno di mep, signatura di mep, bòi di mep por ret i awor aki mep ku rais ku awor aki numa ta bini. Anto, si bo mira e suma ku tin ku bai sètel p'e, ku ta 2.1 miyon, ta hopi haltu. Paso na momento ku no a sigui ku kasatsi i indikashonnan di hues tambe tempu ei i di tur dos banda di partido gobièrnu i e grupo Tofanelli tabata tin e apetit pa sinta na mesa bin na un schikking akseptabel pa tur dos. Na e momento ei evaluashon a wòrdu hasi dor di nos konseheronan i abogadonan i nos a premirá ku por a sètel pa ongeveer 300.000 dòler. Awor aki bo ta papia di kasi 1.2 miyon. Anto esei sigur mi no ta di akuerdo kuné, pasobra esei ta sifranan sumamente haltu. E ta lastima ku el a dura asina largu, pero e tempu ei por a sètel pa un suma hopi mas abou. I e ta lastima ku e gobièrnu ku a sinta, pasobra e tempu ei señor Otmar Oduber mes ku a inisiá e kaso aki, ku mi tin ku bisa tabata duidelijk un persekushon polítiko personal ku e tabata tin ku a wòrdu kuestioná e tempu aya pa ku e situashon di señor Eddie Briesen mes tabata den gobièrnu ku ku mep mes i si esaki realmente tabata un persekushon hurídiko prinsipiel lo e kaso a sigui pero bo ta mira ku tabata un persekushon polítiko pasobra na momento ku señor Otmar Oduber a sinta huntu ku Evelyn a para tur kos i no a sigui ku nada i a drag on henter e kaso aki i na fin di dia bo ta mira e grupo Tofanelli a haña eksaktamente lokual nan tabata ke for di e tres aña di kontrakt. Esei ta un lastima i ta p'esei ami persona den parlamento no ta bai di akuerdo ku e settlement aki. E ta muchu muchu haltu e no por ta 1.2 miyon anto bo por a settle na 300.000. P'esaki. Pero esei ta e diskushon. Dus, bij deze, esei ta e desishonnan ku a wòrdu tuma e tempu ayá. Bo tabata den e Konseho di Minister ora hiba Edison Briesen korte den promé instansia, señor de Meza? Bo sa, no, nunka no a bai den promé instansia. E tabata den hoger beroep a inisiá e ora ei e pregunta pa un vrijwaringszaak. Anto e momento ei segun mi na hoger beroep a bisa bo sa bo tin ku bai buska e e kontesta riba e pregunta ei den eerste aanleg. Dus lo bo mester kuminsá un kaso nobo den eerste aanleg. Anto e momento ei señor Otmar Oduber a bandoná gobernashon bou di kabinete Mike Eman dos. Anto na e momento ei den porta di elekshon nos a disidí ku nos no ta bai kuminsá un kaso awor aki. Den den porta di elekshon ta tin trabounan sumamente grandi ku mester a tuma lugá i bo ta den un pleno kampaña. Anto e ora a disidí di zi af for di e kaso ei asumiendo ku whomever ku bira e gobièrnu òf e minister lo disidí kiko ta bai hasi kuné si e ke inisiá un kaso nobo pa vrijwaring. Den mi creencia, locual tabata mi mi conclusion, tabata mi gevoelens, cu honestamente cu esaki tabata toch un persecucion personal, politico. di señor Otmar Oduber pa cu señor Eddie Briesen. Anto pa bo sigui e caso ey of bo inicia un caso bo mester haci un analisis mas profundo. Anto pa bo cuminsa cu esaki un par di luna prome cu eleccion mi no ta kere ta na su luga. Anto ta p'esey e decision ey a wordo tuma tambe n'e momento ey pa no bay cuminsa un caso nobo di persecucion huridico whatever it may be pasobra bo ta den pleno campaña y laga pueblo tuma su decision anto e ora ta mira ki direccion ta bay cu e e discusion aki. Nos ripara di una bes cu señor de Meza a vocifera awe den Parlamento, fraccion mep a brasa de Meza di biaha y practicamente e ultimo pregunta lo ta de Meza awe Ta riba e mesun liña ku partido avp pa lokual ku ta trata e dos mion aki? Sigur sigur. Wak, e no ta asina ku e desishon òf e proseso ku a kaminá ku e firmamentu di e lei aki lo tabata unu korekto. No a haña un kontestashon si realmente a wanta nan mes na e lei di kontabilidat. Esei tabata E pregunta ku ta riba mesa, si a volg e leinan manera debe ser ku ora bo ta den gobièrnu bo tin ku kumpli ku e lei di kontabilidat, asina bo ta bai en kontra di artíkulo 31 kaminda un minister por bira hoofdelijk aansprakelijk. Anto e pregunta ei ora bo analis'é ainda bo por tin bo duda, bo por tin bo konvikshon riba dje i ki direkshon bo ke bai di dje. Den partido avp ta un partido demokratiko, anto nos ta diskutí tur e kosnan aki. Anto kada un parlamentario tin e derecho i e libertat pa asumí un posishon, si e ta kere ke ta kontra, e ta pro, ki direkshon e ta kere. Anto bo ta diskutí esaki i tin lokual nan ta yama partijdisciplina, fractiedisciplina, sigur sigur. Dus nos ta nos ta den e mesun direkshon, nos ta den e mesun pensamentu. Bo por tin algun miembronan ku ta ban bisa ta pisa mas, dus mas e ta pisa mas seka nan pa ban bisa si bo tin ku bai den direkshon di buska hasi un vrijwaringszaak, otronan ta pensa bo tin ku evaluá esaki, kiko ta bon, kiko no ta bon, kiko ta e direkshon ku bo tin ku bai. Dus e diskushon ei ta ful ful habrí den nos partido. I m'a trese e kos dilanti manera el a tuma lugá. E tempu ei den porta di elekshon ku nos tin ku tuma un desishon, tuma evaluashon, tuma konsehonan ku bo tin di bo abogadonan tambe i konseheronan finansiero i hurídiko wak e situashon. Anto na e momento ei tuma un desishon. Ya kaba tabata tin un disputa di basta miyones riba mesa. Anto e ora bo ta purba di, como ta bisa, di limita e daño financiero na cu pa pais mas tanto cu ta posibel. Anto na e momento ey, of paga cinco pa seis miyon florin pa un, ban bisa, concierto cu ya caba Aruba Tourism Authority, ata, a duna conseho cu e no ta duna un bon return on investment, nan no ta kere cu ta husto ku bo ta paga pa aña ku bo ta kontribuí ku un miyon dòler na e grupo di Tofanelli, esaki mester ta gehalveerd. Anto si bo mira awor aki kiko ta e diskushon e tempu ei pa ku e miyonesnan òf bo ta yega na un settlement ku lo a kosta bo den lugá di ban bisa tres kuater miyon dòler yega na un settlement di treshen mil. Anto e ora ei e evaluashon ei bo ta yega na ongeveer un treshen mil ku e ora bo ta settle bo a kaba kuné. Lastimamente ku awor aki ta blijk ku esaki sigui krese, mi no sa di unda e sifranan aki ta bini, pero ku awor aki ta riba dos miyon tin ku bai paga e grupo aki. Enton e ora ei, esei ami no ta di akuerdo kuné i ami lo vota kontra di e landsverordening aki pa bai paga e grupo ei riba di dos miyon florin. Dus e diskushon awor aki, esensha di e diskushon ta si ta bai aproba e ontwerp landsverordening, hasi un landsverordening ku ta bai duna e kompania ki riba di dos mion. Mi ta konta di esei paso esei no tabata e bedoeling di e pago ku mester a tuma luga, ku mester tabata lokual nan ta bisa na hulandes beduidend lager. Masha masha danki señor De Meza. Esei tabata Mike De Meza di frakshon di avp na unda ku praktikamente bo mes a skuch'é for di e mesun boka di De Meza na unda ku ta bisa e ta kontra. Dus esei ta signifiká ku. Si tin un rato cu bo a pensa cu tabata tin un, nos ta bisa un diferencia di opinion den partido avp, de Meza a caba di aclara esaki, e ta contra cu un suma asina halto di dos miyon. Dus Patrick, danki Dios bo tin placa, pasobra ami y abo ta bay paga esaki. Dus Patrick, masha masha danki, nos tabata for di Parlamento di Aruba y aki rato e reunion lo sigui continua. Danki p'e pase bek Leo, einan for di Aruba, for di Parlamento. Oyente, bo tambe por skucha. Un bruhamento ta manera kos ku niun hende no ta komprondé e lei, niun hende ta komprondé e sentensia, tur hende ta papia yen kos. Politica ta un arte di bende bo mama moederdag na credit. Ma e bisa koe shen bia caba e ta zona duro, pero asina ta, asina ta. Con avp ta bay para hunto cu mep den un co cu avp me a cuminsa? E pregunta di Leo Mike de Meza no a comprende. Loke Leo ta puntra bo ta, bo tabata sinta den e ministerraad na 2009, no na 2017. Na 2009 ora Otmar Oduber a cuminsa e caso contra Eddie Briesen, bo ta tey toch? Bo ta tey ora cu a cuminsa e caso, bo ta di acuerdo tambe a cuminsa e caso. Awor na 2017 ora bay hoger beroep Como por arte de magia, gobierno a perde y nos a mira cartanan awor cu Dangio di Berta publica cu Mike de Meza meta manda bisa abogado, no, no, nos no ta persegui Eddie Brice. E ora ta splica duidelijk dicon gobierno a perde e caso den hoger beroep pasobra tabata kier a perde, pasobra kier a yuda Eddie Brice. Pero e ora dicon Mike de Meza pa wak Benny Sivinger den su cara, ora ke me un mep a pone Eddie, Benny Sivinger drumi riba beton. Persiguié, ser'é. Kon mep a persiguí tur hende di avp? Anto awe ku ta toka hende di mep, awor Mike de Meza spanta, awor tin miedu. No, e bo bai personal, ta Otmar Oduber, ta ken? Tantu aña, nos ta bini di dieskuater aña despues. Dikon nos ta den parlamento awe? Dikon nos tin ku pas'é? Dikon tin ku bini un dading? Ta paso e kos no ta kla, mi rumannan. So si e tabata kla, no mester bin parlamento, ta skibi un chèk di dos miyon, hupsakey, paga nan kla. Pero e no ta kla. P'esei mester bai parlamento pa haña aprobashon pa yega na un deal, no ku Eddie Briesen, yega un deal ku e kompania na Merka. Paso Marisol Lopez Tromp i Miguel Mansur segun mi spliké basta mas mihó e hendenan no ta komprondé, pero e splikashon ku a duna mas bien tabata ku bo no por Bo no por den e kaso aki yega na un akuerdo òf hues ta bisa e kompania mag tin e persepshon ku el a haña un kontrakt, pero gobièrnu, hues ta bisa bo, bo tin ku bai tras di Eddie Briesen pa e dos miyon ei. Ke men eventualmente pag'é, anto kobra Eddie Briesen. Meskos ku nan hasi ku Glenbert Croes. Meskos ku mep a hasi ku Glenbert Croes tempu di web. Pero awor kinan no ke hasi ku Eddie Briesen. Awor mi ta skucha Ricky Hoek bisa, no, Eddie Briesen ta e mihó ministro di ekonomia di Aruba. Ke men Xiomara Ruiz no ta sirbi, Geoffrey Wever no ta sirbi. Mi ke men ki bo ta papia mi ruman? Awor bo ta bai gaba Eddie Briesen. Pero Ricky, e lokual ku bo a bisa mi ta bai keda kòrd'é. M'a grab'é, pasobra mi ta bai pas'é. Pasobra e kaso di Eddie Briesen ku Chris Romero ta bai bin dilanti, unda bosnan di mep a keha Eddie Briesen. Ke men, un rato Eddie Briesen ta e mihó ministro di ekonomia di mundu, pero bos a keh'é. Bosnan ke ser'é den e kaso ku el a hasi ku su yu muhé i privilegiá su mes den un kontrakt ku Santa Rosa. Ke men, boso tin ku disidí. Abo bo ta bon ku Dios, abo bo ta bon ku diabel. Bo no por ta bon ku Dios i ku diabel. E no ta bai, mi rumannan. I un kos mas tambe mi ke trese padilanti na e parti final, pasobra a bira dos or kaba. Mi tin ku trese pida aki un ratu. Hendrik Tevreden, bon speech Hendrik, mi a gusta bo versje, bon speech. Bo ker a bin papia, prensa aki. Hermano, no drenta e kaminda ei mes, paso nos tin hopi mas view ku bo tin na voto. Ban kuminsá einan. Pero mi ke splika bo un kos, hoben. Bo ta den bo ta sosiol sosial bo ta deal ku adiktonan ke koni no bin hunga hurista riba mi no bin hunga abogado pasobra bo no ta bo ta bin ku un karta di landsrecherche ku ta bisa ku Eddie Briesen no ta no no hasi nada strafrechtelijk ken a papia di landsrecherche ever e koe Eddie Briesen anos nunka un papia di dje ami no ta sa mes ku a entrega un keho penal kontra Eddie Briesen nos ta papiando di e keho sivil e kaso sivil anto mi ke splika bo mi ruman. Den lei nos ta papia di. strafrecht, nos ta papia di bestuursrecht i nos ta papia di burgerlijk rechtspraak. Ke men e parti sivil, e parti strafrechtelijk i e parti di gobièrnu, administratief, e e e e bestuursrecht. Hues na un momento un papia di strafrecht, ruman, kiko bo ta papia? Bo ke bruha pueblo. E kaso aki no ta un kaso penal. Mi sa paki bo ta bin papia ku di Lansi Shedge. Nos ta papiando ku Eddie Briesen a tuma un desishon sin ke tin un advis di ata, sin ku ata tin e plaka p'e, sin ku el a bai bed, sin ku el a e tin presupuesto e mes p'e na ministerio. That's it. Awor bo ta bisa na 2008 el a tuma e desishon. Awor tevreden mi ta reta bo. Mustra mi un fecha ki dil a tum'é. Mustra mi na bed, mustra mi un kaminda na gobièrnu unda e kontrakt ei ta. Pasobra Otmar Oduber no por a hañ'é. E no por a hañ'é. Ta Lito Fanelli so tin e kontrakt. Awor el a presentá kuné despues 2009 ora ku Otmar Oduber a bira minister. Pero a skibi 2008, nan por a pone 2007, nan por a pone 2000 mes. Pasobra ta nan so tin e kontrakt. Normalmente un minister firma un contract tin un stempel banda di su firma cu e fecha. Anto e e contract ta deponere na bid, Bureau Interne Diensten, na ministerio, na ata cu tin cu bay ehecuté tur caminda. Pero den e caso aki no ta tin. Dicon? Pasobra ta un coy shouro nos a haci. Ke men no bin papia haci leuk, bin bin duna speech, no ta media, no, media ta para cu e pueblo. Bosnan tin ku hasi loke Evelyn Wever bisa bosnan. Pasobra ta Evelyn tin ku skapa kara di Eddie Briesen pa skapa kara di mep un rato. Pasobra ki rato ora e kaso di Eddie Briesen bin pa e echament di baina ku Chris Romero, tòg bosnan ta bai haña e palo politiko. Pero pa awo ke rèke te ora ku gobièrnu por wanta un par di siman mas, anto eri boso ta para den houding pa ko. I awo bosnan a sosten tambe di Mike de Meza i avp parsialmente pa yuda bosnan den e kaso di Eddie Briesen. Awèl nos no. Nos no por bisa ayera ku Eddie Brice a hasi algu malu, anto awe nos a bisa no, pero bo sa Eddie Brice ta bon tèrsu si. Ami a bisa shen bia ku mi tin un rèspèt hopi grandi pa Eddie Brice, mi ta kere e huntu ku señor Freddy Refunjol ta dos hende ku semper mi a distinguí di e politikonan di mep, mi haña nan ku rèspèt, pero si el a fecha el a hecho un baina kinan, anto so be it, kiba ke mi hasi ho? Ami no ta ke una ora lo firma pa Tofanelli, ami haña sèn di Tofanelli, e a firma un kontrakt ku ta e so tin, e so sa, i. Pa mustra cu Eddie Brice no ta integro, mep mes a caba di kehe awor den un caso cu despues cu mesun gobierno di mep a baha, el a haci e mesun cos cu el a haci na 2009. Ke men Eddie Brice no a siña su les. E data bay lag'é, pero e mala maña a keda. Y awe avp, Raiz cu mep ta uni pa sostene algo cu ta robes. Nos no. Pasobra nos sí por bisa, no manera Raiz ta bisa nos no ta nan pero ta pio ku nan. Pero den e medio aki nos no ta nan. Nos tin un kompromiso ku e pueblo i e pueblo ta expect ku nos a skerpi. No ku nos a skerpi ku mep, ma nos a skerpi ku avp. Nos a skerpi ku tur. Pasobra na final ta abo ku mi tin paga dos miyon. Niun di e ministernan ei, niun di e parlamentario ta pag'é. Ricky Hoek, bo san sera 21, mi kont'é un rato pa abo Ricky, soportá esei tampoco bo no por. Laga mi kont'é den purá asina aki den mi telefon. Si nos konta dos miyon, nos dividié den 21, kada un paga 95 mil florin, bo sta oké. Si kada un di e 21 parlamentarionan paga un 95 mil florin, bo ta kla. Bo ta kubri e gasto di Eddie Briesen, no ta problema. Ke men, esei ta e situashon ku tin na momentonan aki, m'a bisa den notisia ayera, bo mester invitá Mirna Jansen, invitá Otmar Oduber, Hinké den parlamento, puntr'é di kon para e kontrakt. Kiko b'a haña, pero bo ke hasié. Pero m'a komprondé via mi fuentenan ku Otmar Oduber no ta na Aruba, pero djaluna wo, nos no tin Otmar Oduber su vershon. No sa kon mi ta bañ'é, pero m'a tende ku djawe pa djadumingu pa djaluna, nos ta bai tin e vershon di Otmar Oduber pa nos skucha kiko a pasa. I tin basta ku riba dje Booshi Wever a ataké den e kaso, awor ki Mike de Meza ta bisa ku ta Otmar Oduber a a persiguí Eddie Briesen, ke men avp no, Otmar, ora Otmar a bai minister pa pas'é na 2009, boso tur a bati man, ja voor! Pero awor na 2023 tur hende ke laba man, pasobra tur hende ke keda bon ku Eddie Briesen, pasobra ta bon hende, pero si el a faya, el a faya mi ruman, no ta ama faya, ta e a faya, pero esei ta politica, manera boso di para. Politica ta sushi di tur banda, na tur banda. No kere ku abo ta avp, no, esun ku ta sushi ta mep. Of si abo ta mep, bo ta bisa no, esun ku ta sushi ta avp. Awe bo sa ripará ku ora ta kumbiní nan, ora ku nan tin ku yuda nan mes, nan tur ta uni. Pero ora mester a sera Benny si vinger, e ora si mep a laga avp kai. Ora persiguí tur, Paul Croes sera awe den kia. Unda mep ta ta? Nan a lastra avp. Pero awe tur e ministernan, parlamentario, tur, no, Mike de Meza tin rason, Mike de Meza ta un bon homber. Claro ruman, na Hulandes Nello di Ber siña nos het kan verkeren. Pero entretanto a bira dos or mas shete minuut. Nos tin cu despidi awe di nos di informenan. Lamentablemente mi tin cu bisa bo cu Speed a sali nuebe or di mainta akinan for di Boneiru p'e por ta diesunor y mei na Aruba pa presenta Enfoke. Lamentablemente subiendo of cabi subi avion na Corsou cla pa sali, avion a haya un flat tire. Mi no ta bisa cu ta Speed a pisa. No bisa cu ta bisa esey, pero por arte de magia su avion a haya un flat tire prome cu lanta, anto nan a bati un hende abou y pobrecito keda Corsou y para ta tuma di tres or, tres or y media awo e ta yegando Aruba, pues nos mes mester a handle aki for di Boneiro. Mañan e ta ey bek den studio hunto nos tur lo tin enfoke mañan atrobe y mañan nos ta for di mas caminda ke men keda den sintonia pa asina nos sigui trece informacion pa bo di tur locual ta acontece riba nos isla. Mi ta hunto cu Marco Espinosa aki for di e isla di Flamingo, un isla cu a trata nos super bon durante e ultimo dos dianan. Nos a come bon, nos a goza bon, nos a baila poco, nos a wapa y nos a sinti e calor Boneriano durante e ultimo dos dianan aki pa cual mi ke saluda nan, yama nan danki pa e gastvrijheid cu nos a disfruta di dje e ultimo dianan y desea nan exito durante e siguiente tempo cu nos dilanti cu ta bay tin formacion di gobierno pa sigui traha duro pa hiba Boneiro na e siguiente nivel di crecemento como isla. Un isla cu ta tin dies y pico mil habitante pa cu tempo y awor nan ta na binticuater, nan a crece inmenso. Kresementu ta bin ku su dolornan, kresementu ta bin ku su retonan i esei ta presis lokual e isla ta pasando den n'e momentunan aki. Pero mañan nos lo konta bo mas den nos informenan. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos yama bo danki ku bo ta skohe merdia pa bo ta klabá manera bolo pretu na brùit akinan na Enfoke. Te mañan merdia, si Dios ke. Pasa un felis atari.